Astagfirullahaladzim, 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 allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. بنية القبول وتمام كل سلم مأمول وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل البيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا ومربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم. ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وقيل إن مجوسيا استضاف إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام فقال: إن أسلمت أضفتك. فمر المجوسي فأوحى الله تعالى إليه: يا إبراهيم، لم تطعمه إلا بتغيير دينه، ونحن من 70 سنة نطعمه على كفره، فلو أضفته ليلة ماذا كان عليك؟ فمر إبراهيم يسعى خلف المجوسي فرده وأضافه، فقال له المجوسي: ما السبب فيما بدا لك؟ فذكر له، فقال له المجوسي: هكذا يعاملني. ثم قال: أعرض علي الإسلام، فأسلم. وقيل, disebutkan oleh ulama, أن مجوسيا, bahwasanya ada seorang Majusi. Majusi itu adalah penyembah api, berarti bukan orang Islam. استضاف إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام, meminta untuk menjadi tamu daripada Nabi Ibrahim Al-Khalil alaihi salatu wassalam. Di antara ajaran agama lah, di antara ajaran agama kita, bahkan ini sebelum daripada agama kita, berarti ini mulai Nabi Ibrahim atau bahkan mungkin sebelumnya, berarti termasuk aja ini ajaran di dalam agama Yahudi, agama Nasrani, sampai kepada agama Islam, itu adalah menghormati tamu. Sampai-sampai di dalam agama kita itu disebutkan, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه." Nah, jadi ini salah satu daripada, apa ngarannya, daripada ajaran agama kita lah. Bahkan bukan hanya agama kita, tetapi agama-agama sebelum agama kita. Dan makanya ini kisah mulai zaman Nabi Ibrahim. Dan bahkan mungkin zaman sebelum itu. Nah, nang kaya apa garang maksudnya menghormati tamu? Tamu di sinilah bukan sekadar tamu kaya kita zaman wayah ini, ada orang parlu lalu bailang satumat, misal manjurung undangan kah, atau orang ada hajat apa, lalu imbah tuntung bulik. Sebenarnya bukan sekadar itu, walaupun itu bagian daripada tamu jua. Tetapi tamu nang dimaksud di sini sebenarnya adalah lebih daripada itu, yaitu orang nang di tengah perjalanan lalu inya singgah di tempat kita, handak bemalam di tempat kita, umpat beristirahat di tempat kita, umpat guring dan umpat makan. Nah, itu tamu nang asal kisah tamu tuh kayak itu. Nah, dan itu di dalam agama kita itu secara khusus itu diajarkan oleh Nabi bahwa tugas kitalah untuk menghormati tamu tadi, bahkan dijatah oleh Nabi itu sampai 3 hari 3 malam. Jadi hak mereka itu untuk tinggal di rumah kita dan kita layani itu sampai 3 hari 3 malam. Dan bahkan nang utama, nang kada kawa kada itu sehari samalaman pertama kayak itu tuh. Jadi amunnya kawa tadi disempurnakan 3 hari 3 malam. Dan kita hormati, dan itulah nang dilakukan oleh Rasulullah, dilakukan oleh sahabat-sahabat Rasulullah. Walaupun mungkin karena perubahan zaman lah, ini sunnah ini tadi kurang, apa yo ngarannya ya, kurang dilaksanaakan lagi lah di zaman kita, di zaman modern. Kenapa nah? Karena sebenarnya perbedaannya, kalau di zaman bahari itu urang-urang nang di tengah perjalanan itu memang kadada hotel, kadada masjid, kadada langgar tempat menginap. Jadi ke rumah-rumah penduduk lah, nang bahkan mungkin rumah-rumah orang jarang. Jadi ketika mereka di tengah perjalanan itu sampai sore hari, sampai sanja atau bahkan sudah masuk malam, itu tinggal becacarian rumah orang aja lagi lalu bepadah umpat bemalam. Nah, kayak itu. Nah, dan itu salah satu daripada tugas nang penting untuk kita tarima. Nah, jadi di antaranya ajaran tadi ditekankan jangan sampai kada manarima orang nang musafir di tengah perjalanan ini kalau mereka singgah bermaksud handak bemalam. Dan bahkan diwajibkan, kayak itu, diwajibkan dilayani. Nang minimal tadi sehari samalamanan. Dan bahkan sampai 3 hari 3 malam. Nah, kecuali sudah lebih daripada 3 hari 3 malam, itu hanyar kita boleh, apa ngarannya, ya bauzur lah, boleh bauzur itu mungkin mausir dalam bahasa halus. Jadi nih sudah, pian sudah 3 hari 3 malam di tempat ulun, ulun sudah melayani, silahkan pian kalau hendak pergi atau silahkan pian mencari tempat nang lain pulang. Karena sebenarnya kalau sampai 3 hari 3 malam tuh secara umum orang musafir itu sudah sihat pulang, sigar pulang kayak itu tuh. Walaupun sudah kauyuhan misalnya, 3 hari 3 malam itu paling lawas sudah siap untuk melanjutkan perjalanan. Nah, walaupun nang kayak ini tadi mungkin jarang ada di tempat kita wahini ya, kalau lah apa, kecuali keluarga-keluarga kita nang jauh-jauh lalu datang, lalunya bemalam di rumah kita, nah itu tetap aja kita laksanakan. Nah, salah satu daripada, napa ngarannya, daripada ajaran agama kita, yaitu kewajiban menerima tamu, menghormati tamu, dan memberi makan tamu kita. Qira ad-dhaif ngarannya tuh. Qira ad-dhaif tuh manyurungi makanan apa nang ada nang kita makan. Nah, lalu ini tadi kembali kepada kisah kita di zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Ada seseorang ya Majusi datang ke tempat Nabi Ibrahim lalu meminta izin untuk menginap, nah, bertamu di rumah Nabi Ibrahim, entah samalaman atau dua atau tiga, wallahu a'lam. Nah, inna majusian, ada seorang Majusi, istadhafa. Nah, jadi istadhafa tadi minta menjadi tamu, talaba ad-dhaif, minta untuk jadi talaba ad-dhiyafah. Meminta kepada Nabi Ibrahim Al-Khalil alaihi salatu wassalam, faqala, lalu berkata Nabi Ibrahim, "In aslamta adhaftuka." Nah, ujar Nabi Ibrahim, kalau ikam hakun masuk Islam, aku tarima bemalam, jangankan jaka kita samalaman, 2 malam kah, 3 malam kah, asal mengucap dua kalimat syahadat dahulu. Kita belain agama pang. Nah, aku kada handak mamalamakan, apalagi kena di rumahku ikam manyambah api, misal kayak itu. Itu anuan Nabi Ibrahim nah. Famarral majusiyu, mendangar kayak itu tadi, maka betaruslah, kada jadi jar Majusi aku bemalam, amun anggaran maubah agama, ayu ha kada jadi. Nah, aku tarus saja kah kaya apakah, mungkin kaya nang lain ada aja di manakah, atau bawa guring di tangah jalan, biar am di pinggir jalan. Famarral majusiyu, maka betaruslah Majusi kada jadi menginap karena bersyarat tadi bemalam di rumah Nabi Ibrahim harus meninggalkan agamanya, mengucap dua kalimat syahadat. Fa auhallahu ta'ala ilaihi, maka mewahyukan Allah Ta'ala kepadanya, kepada Nabi Ibrahim, ujar Allah, "Ya Ibrahim, Wahai Ibrahim, lam tut'imhu, kada hakun ikam memberi makan inya. Nah, termasuk mamalamakan tadi tuh, dan itu dan ditambah dengan manjamunya. Ikam kada handak mamalamakan, kada hakun memberi makanan, illa bitaghyiri dinih, kecuali dengan merubah agamanya, disuruh mengucap dua kalimat syahadat dulu, hanyar hakun mamalamakan. Wa nahnu min sab'ina sanatan, sementara kami dari sejak 70 tahun, nut'imuhu, terus kami beri makan, ala kufrihi, atas kekafirannya. Ikam sakali sahapa inya handak umpat bemalam, handak umpat makan, langsung disuruh merubah agamanya. Aku, jar Allah, 70 tahun sudah umurnya, kan berarti tuha sudah si Majusi tadi nah. 70 tahun inya menyembah api, an kada menyembah aku, ya tuh aku tukang beri makannya, aku beri makannya tarus. Nah, kaya itu Allah Ta'ala tuh lah, rahmat Allah, kasih sayang Allah. Falau adaftahu lailatan, madza kana alaika? Kalaulah engkau tarima inya menjadi tamu engkau, lailatan, satu malam, inya bemalam samalamanan, dibari sapiring nasi, madza kana alaika, apa kerugian engkau? Apa salahnya? Apa masalahnya? Baya sapiring nasi hamba dibari-bari ha. Nah, artinya napa? Artinya Nabi Ibrahim ditagur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena memberi makanan tadi, mamalamakan urang basyarat. Dengan harus, dan ini persyaratannya berat sabujuran itu, kada nang ringan tuh, merubah agama itu, merubah prinsip hidup, kaya itu kada gampang. Famarra Ibrahimu yas'a, maka berlalulah Nabi Ibrahim sambil berusaha, maksudnya berlari itu bukah. Khalfal majusi, disasahi oleh Nabi Ibrahim. Majusinya sudah jauh nih, kemana kah berjalan, disasahi, dicari sampai tadapat. Faraddahu, lalu dibulikakan. Maaf, maaf, nah lah ulun tadi manolak, ayuha pian babulik. Nah, silahkan bamalam, kena ulun jamu sebaik-baiknya. Wa adhafahu, dibulikakan, lalu ditarima, dimalamakan, malam harinya dibari makan nih. Faqala lahul majusiyu, jadi di malam itu mbah sudah tuntung makanan, dudukan ai sebelum guring nah. Si Majusi tadi lalu bapandir. Ujar Majusi, "Mas sababu fima badalaka?" Apa sebab pada apa-apa yang nampak bagi engkau? Artinya, napa garang nang timbul di pikiran pian tadi tah, maka berubah pikiran, napa kisahnya? Asalnya menolak, mamalamakan ulun, lalu menerima, apa dasarnya? Apa nang pian pikirakan? Fadzakara lahu, maka menyebutkanlah oleh Nabi Ibrahim baginya, bagi si Majusi tadi. Artinya dikisahakanlah oleh Nabi Ibrahim. Aku ditagur oleh Allah. Ujar Allah, ikam sakali sahapa aja kada hakun, bersyarat merubah agama. Aku 70 tahun aku kada parduli, tatap kubari makan nih. Apa salahnya? Be sakali sahapa aja bari makan nih. Nah, itulah tadi nang maulah aku bukah tadi menyasahi. Faqala lahul majusiyu, lalu berkata bagi Nabi Ibrahim, mendangar kaitu tadi, maka ujar si Majusi, "Ahakadza yu'amiluni?" Kaya itukah Allah Ta'ala memperlakukan aku? Aku nih seumur hidup kada pernah menyambah Allah, nang kusambah api banar aja. Kan sakalinya tatap Allah memberi aku rezeki. Summa qala, lalu berkata, "A'rid alayyal Islam." Nampakkan kepada aku agama Islam, artinya lajari. Lajari aku masuk Islam. Fa aslama, maka masuk Islamlah si Majusi tadi. Dan di sini pun pelajarannya lah, yaitu keluasan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala nampak sampai kepada orang-orang nang kafir sekalipun, kaitu, bahkan sampai 70 tahun kada menyembah Allah, Allah Ta'ala masih memberi, napa ngarannya, memberi rahmatnya, memberi rezeki kepada orang itu. Dan gampang aja bagi Allah Ta'ala kena handak memberi hidayah. Jadi hidayahnya tadi ada-ada aja, malah dengan ditarima tanpa disyaratakan apa-apa, malah tabuka hatinya. Jadi di sini jua pelajaran jua gasan kita nih, kada papa, bulih aja amunnya kita membantu orang-orang nang berbeda agama lawan kita, non muslim, kita pandang secara manusia, mereka itu manusia, mereka itu memerluakan. Jadi ketika ada orang-orang nang parlu partulungan, kada usah lagi kita bapilih. Oh, ini kada Islam, kada usah ditolong, nang Islamnya aja. Kada, kada kaya itu. Nah, barataan ditolongi aja atas nama kemanusiaan. Mereka barataan hamba Allah. Allah Ta'ala memberi aja rezeki lawan inya. Dan siapa tahu kaina masalah hidayah kan kembali kepada Allah. Siapa tahu dengan berkat pertolongan kita misalnya, lalu dibukakan Allah hidayah tadi. Tapi seandainya Allah kada memberi pun, itu lain urusan kita. Hidayah urusan Allah. Nah, tugas kita adalah menolongi orang-orang nang memerluakan. Nah, jadi amun sampai kepada orang-orang nang kafir sekalipun disuruh ditolongi, apalagi sekadar orang Islam tetapi misal kurang baik lagi keislamannya, anggaplah orangnya masih fasik, orangnya masih katuju maksiat lagi misalnya, tetapi inya memerlukan pertolongan, tolongi. An kada usah bealasan, jakanya inya hakun sambahyang misalnya nih, misal orangnya belum sambahyang lagi, kutolongi, jangan, jangan dibedakan. An bila inya memang memerlukan pertolongan, tolongi. Nah, itu pelajarannya secara umum. Adapun hadis Nabi nang berbunyi, "La ya'kul ta'amuka illa taqiyun." Jangan memakan makanan engkau kecuali orang nang bertakwa. Nah, itu bukan bertentangan dengan pelajaran kita hari ini, kada. Itu sebenarnya lebih kepada kawan akrab kita nang kita ulah, napa ngarannya, ya kita ulah sahabat lah. Makanya itu hadis itu sebenarnya kalau nya handak tahu tuh itu di apa, harus salangkapnya dahulu, "La tashab illa mu'minan wa la ya'kul ta'amaka illa taqiyun." "La tashab illa mu'minan." Janganlah engkau memilih sahabat kecuali orang beriman. Nah, jadi kalau secara umum tadi kita kada apa-apa tadi menolongi siapapun, walau orang kada beriman sekalipun, orang kafir sekalipun, atau orang maksiat, orang fasik sekalipun, kada apa-apa. Kalau kisah bantuan, tolongi barataan. Tetapi ketika kita mengambil kawan akrab, bersahabat, nah itu pilihlah orang nang beriman. Nah, secara umum kaya itu. Bahkan lebih daripada sahabat, orang nang kita ajak makan bersama-sama kita. Nah, ini jadi ada istilah sekadar kenalan banar aja. Itu umum aja, kada apa-apa kita berkenalan lawan orang-orang non muslim sekalipun. Tetapi kalau sudah kawan akrab, nah sahabat ngarannya, itu pilih sesama orang Islam. Karena sahabat itu berpengaruh, "Al mar'u ala dini khalilih." Kita itu akan dipengaruhi, agama kita itu akan dipengaruhi oleh agama kawan kita. Amun non muslim kena sulit kita. Nah, bahkan kena di antara sahabat itu ada nang disebut, napa ngarannya, orang nang lebih dekat lagi nang sampai kita ajak makan bersama-sama lawan kita. Nah, ketika nang sampai makan berarti ini lebih istimewa, sahabat paling istimewa, itu pilih memang orang nang takwa, karena dengan nang takwa inilah nang akan membantu kita di dalam ketakwaan kita. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Jadi apa ngarannya tadi, ada keadaan khusus, ada keadaan umum, mungkin kaya itu tuh. Jadi kalau keadaan khusus tadi kita beisian kawan nang dekat, itu orang nang sama-sama rajin mengaji, sama-sama menuntut ilmu, sama-sama beribadat, itu kada apa-apa sampai paribasanya jaka makan kita traktir. Bahkan kita undang kalau perlu makan sapiring berdua, satalam berdua. Nah, itu kada apa-apa asal sama-sama orang nang takwa. Nah, tetapi kalau sudah secara umum banar aja, nah, bantuan-bantuan secara umum itu kada bapilih lagi, kada usah dibeda-bedaakan. Nah, tetapi kalau secara khusus, ketika kita masuk ke dalam pilihan, maka memang lebih baik kita pilih orang nang takwa. Atau bisa kaya itu dalam keadaan terbatas kaya itu tah. Kita misalnya aja handak memberi bantuan, yang cuma bantuannya terbatas saja. Nah, lalu ada nang takwa, ada nang kada takwa. Nah, lebih baik dibantu lawan nang takwa dengan niatan supaya bantuan kita ini dipakai tadi gasan inya bertakwa. Itu masuk ke dalam "wa ta'awanu" tadi 'alal birri wat taqwa. Nang saikong misalnya orangnya masih maksiat aja. Ada nang saikong misalnya inya sakulah di pesantren. Nah, sementara kita handak memberi duit sekian, baik jurungi urang nang di pesantren karena dipakainya nukar kitab, dipakainya nukar pakaian gasan inya beribadat, gasan inya menuntut ilmu, itu jauh lebih baik daripada kita memberi nang orang masih belum beribadat lagi. Nah, itu amunnya secara khusus. Tapi kalau nya bantuan secara umum tadi, siapapun kita bantu aja atas nama kemanusiaan ngarannya. Nah, kaya itu tuh lah kira-kira tah. Wa ra'a al-ustadzu Abu Sahal As-Sa'luki Aba Sahal Az-Zujaji. Jadi sama nih lah gelarnya Abu Sahal badudua nih lah. Cuma ininya ujungnya ada nang As-Sa'luki, ada nang Az-Zujaji. Jadi wara'a nang malihat itu Abu Sahal As-Sa'luki, nang dilihat fil manam nih lah, di dalam mimpi, berarti sudah meninggal. Nah, jadi Abu Sahal Az-Zujaji itu sudah meninggal. An ini seorang ulama jua nih lah. Jadi nang tamimpi Abu Sahal As-Sa'luki ini nang ulama jua, melihat fil manami, di waktu sidin tidur. Wa kana yaqulu, dan adalah Abu Sahal Az-Zujaji ini yaqulu, berkata, biwa'idil abad, itu dengan ancaman selama-lamanya. Nah, apa artinya dengan ancaman selama-lamanya itu? Anu, di dalam maajar, di dalam berdakwah, di dalam ceramah, itu lebih banyak khauf. Sebujurnya kayak itu aja maksudnya toh, lebih banyak ancaman-ancaman aja. An, lebih banyak menakut-nakutakan aja. Jadi ini kisah nang takutan-takutan aja. Ayu, jangan sampai manggawi ini, kaina kaya ini, kaya ini sakit, kaina di akhirat, kaina sakit di dalam kubur. An, jadi urang banyak masalah khauf kayak itu aja tah. Itu siapa tadi? Abu Sahal Az-Zujaji. Faqala lahu. Lalu berkata Abu Sahal As-Sa'luki ini nang tamimpi betamuan ini, "Kaifa haluka? Kaya apa keadaan pian sekarang sudah meninggal di dalam kubur? Kaya apa habar?" Nah, kaya itu. Faqala. Nah, dijawablah oleh Abu Sahal Az-Zujaji, "Wajadna al-amra, kami dapatkan perkara, ahwana, lebih ringan, lebih mudah, mimma tawahamna, daripada yang kami sangka-sangka dahulu." Nah, sakalinya napa? Kada sasulit itu, kada sebesar napa, kada sebesar ketakutan kita dahulu. Nah, napa jaka bahasa kita, ternyata di situ banyak kemudahan-kemudahan. Nah, banyak pertolongan-pertolongan, kada sasulit sebagaimana sangkaan kita. Nah, jadi artinya sidin model napa ya? Model kaya mangaku tasalah lah, bahari talalu keras. Nah, sakalinya kada talalu keras sebagaimana nang biasa sidin padahakan, artinya hati-hati berat di dalam kubur itu, kada gagampangan, salah-salah di dunia ini kena sakit di situ. Ya walaupun memang tatap aja tuh, cuma kada saberat nang disampaiakan sidin, karena sidin tadi napa itu yaqulu biwa'idil abad tadi, salama-lamanya nang dibicaraakan itu pintangan nang manakutkannya aja, bab khauf aja. An, hampir-hampir kada pernah membicarakan bab roja. An, jadi lalu urang banyak timbul katakutan, dan ini kada bagus jua kaya itu tuh lah. Nang ideal lah, nang ideal sabujurannya tuh kan seimbang kaya itu amun kita bapandir secara umum dulu, nang jadi ada khaufnya, ada rajanya, itu secara umum. Tetapi kalau secara khusus, nang pas, paling pas itu adalah dilihati nang ngaran pasiennya kaya apa. Nah, kaya itu aja tuh lah. Dilihati pasiennya kaya apa, apa nang diperluakan, muqtadal hal ngarannya, itulah nang diberikan. Nah, walaupun ini kesulitan gitu. Jadi amunnya kita sulit, apa ngarannya, menantuakan pasiennya karena kita kada termasuk dokter spesialis jua, an, maka berilah resep secara umum. An, resep secara umum tadi napa? Yaitu dicampur antara khauf dan raja. Jangan talalu raja haja, jangan talalu khauf haja, tapi seimbang. Arti khauf haja tadi nang manakutkan haja, seakan-akan bilang cagar ka naraka bener aja. Nah, jangan jua. Tetapi kebalikannya, rasa ka surga barataan, kadada narakanya lagi, jangan jua. Jadi tetap supaya baibadat tetap rajin, supaya maksiat tetap menjauhi. Wa ra'a ba'duhum Aba Sahal As-Sa'luki fil manam. Nah, lalu ini nang tamimpi tadi sekarang meninggal. Berarti ini kebalikannya nih lah, Abu Sahal As-Sa'luki ini katuju raja aja babnya sidin nih, bereramian aja bila sidin pengajian, lang asa ka surga barataan. Nah, pulang nah. Jadi kaya apa? Ala hay'atin hasanatin la tusafu. Oh, sakalinya jadi ini kada disebutkan siapa kaya itu tuh lah. Ada sabahagian ulama nang lain lah tamimpi lawan Abu Sahal As-Sa'luki sasudah maninggal, lalu malihat sakalinya sidin ala hay'atin hasanatin, atas keadaan yang baik, la tusafu, bahkan kada kawa disipatkan, kada kawa dikisahakan. An, kaya pokoknya urang surga tadi pang kaya itu tuh, pakaiannya luar biasa mewah, rupanya makin bebagus, penampilannya luar biasa indah, kaya itu aja tuh. An, model harat pada raja-raja. Faqala lahu, "Ya ustazu." Nah, jadi ini boleh jadi murid sidin nih lah. "Wahai guru, bima nilta hadza, dengan sebab apa pian kawa mendapat nang kaya ini luar biasa?" Kan kalihatan nih urang surga, urang tinggi derajatnya di sisi Allah. Faqala, nah ini rahasianya andi sidin. Faqala, "Bihusni zanni bi rabbi." Dengan baik sangkaku dengan Tuhanku. Nah, ini tadi sebaik-baik akhlak itu adalah husnuzan billah, husnuzan bi ibadillah. Allah Ta'ala itu kada sekejam. Kada sekejam si tuan guru tadi nih. Jadi ada orang tadi kan model kayak hati-hati, kaina Allah sarik, hati-hati, Allah kada panyarikan kaya itu. Nah, cuma inya kadang-kadang si ulamanya ini nang panyarikan, nah, lalu dilibat-libatakannya Allah Ta'ala kaya inya jua, awas ikam kena Tuhan sarik, Allah sarik. Allah kada sapanyarikan itu. Allah kasih sayangnya luas, kemaafannya luas, ampunannya luas. Ujar Nabi, "Yassiru wa la tu'assiru." Permudah, jangan dipersulit. Kaya itu tuh lah, secara umum aja tuh, umum banar itu kata-kata itu tuh. "Yassiru wa la tu'assiru." Nah, termasuk di dalam dakwah. Termasuk di dalam urusan-urusan nang lain. "Basyiru wa la tunaffiru," ujar Nabi jua. "Basyiru," beri kabar gembira, jangan urang diulah bukah. Pina kadada nang bujurnya haja urang, pina cagar ka naraka barataan. Nah, sidin saurangan haja pinanya nang ka surga, pina kaya itu modelnya tadi tuh. Itu jangan, itu tunaffiru ngarannya. Ya, walaupun nang ngaran salah nih bilang barataan ai kita nih tasalah, kaya itu tah. Cuma bukan berarti langsung disariki haja nang tasalah. Nah, lebih banyak dimaklumi lah. Nah, lebih banyak dipadahi dengan lemah lembut, lebih banyak didoaakan aja. Apalagi kita melihat diri kita nih, kita gin banyak jua tasalah. Nah, jadi amunnya kita melihat kesalahan-kesalahan, kesalahan urang aja pina kada mau tuntung ai, jadi bagus kita mau, aku gin banyak jua tasalah. Nah, jadi supaya kita lebih banyak, kenapa, maklum, lebih banyak memaklumi, nah, kesalahan-kesalahan urang. Karena ada rahasia, ada hikmah di balik semua nang terjadi ini. "Lau lam tuznibu lazahaballahu bikum." Jaka ikam ni kadada badosa, jar Nabi, dihilangakan Allah. Lalu diganti dengan kaum nang lain nang mengerjaakan dosa, lalu mereka minta ampun, lalu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hukiya, lalu dikisahkan lagi. Jadi ini kisah-kisah aja nih lah, kita nih rame jadinya nih bekisah aja. Ada pulang seorang ulama ngaran sidin Abul Abbas Ibnu Suraij. Wa hukiya anna Abal Abbas Ibnu Suraijin rahimahullahu ta'ala, di bahwasanya Abul Abbas Ibnu Suraij rahimahullah ini ru'ya, bukan ru'ya, ro'a. Ro'a fi maradi mautihi fi manamih. Sidin malihat di waktu sidin garing, garingnya itu garing nang sampai kepada kematian sidin. Jadi sidin ni garing dan parak meninggal sudah, lalu tamimpi, fi manamihi, tamimpi. Ka'annal qiyamata qad qamat. Tamimpi hari kiamat terjadi. Nah, lalu di padang mahsyar berarti sudah nih lah, takumpulan urang di padang mahsyar, hari ini hari kiamat sudah. Nah, tiba-tiba aja napa, wa idza al-jabbaru subhanahu yaqul, "Ainal ulama?" Tiba-tiba Allah Ta'ala Al-Jabbar yang mengarasi ini berfirman, "Mana para ulama?" Jadi nang pamulaan ini parasa sidin di dalam mimpi nih. Pamulaan dicarii Allah para ulama. Faja'uhu, maka datanganlah para ulama bakumpul. Summa qala, nah, ini sudah takumpulan para ulama, ujar Allah kepada para ulama, "Madza amiltum fima alimtum?" Nah, pertanyaannya ini, apa yang kalian amalkan pada apa-apa yang kalian ketahui? Dan ini memang disebutkan oleh Nabi, ini lah ada di dalam hadis itu nang yus'alu an arba'in, itu ada an umrihi fima afna, wa an napa lagi, syababihi fima ablah, wa an ilmihi fima amil. Nah, ya ini nah. Nah, kemudian kan nang terakhir, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Di sini sebenarnya ada dua pertanyaan sebenarnya tuh, walaupun kelihatannya satu pertanyaan. Nang pertama, kita ditakuni masalah ilmu, sudahkah menuntut ilmu? Jadi ketika urang kada beilmu, kada menuntut ilmu, itu satu kewajiban sudah tertinggal, itu bermasalah. Kemudian nang kedua, ilmu banar aja sudahkah diamalkan? Kaya itu sabujurannya pulang tuh. Jadi tugas kita dua macam. Jadi ketika ulama, ulama tuh sudah inya menuntut ilmu, alim sudah, ditanyakan, kaya apa ikam, sudahkah ikam amalakan ilmu atau sampai di ilmu aja kah langsung diajarakan, berarti ada taliwat sebuting maamalakannya kada. Berbahaya jua itu. Jadi ini pertanyaan gasan ulama sabuting ini tadi nah, "Madza amiltum fima alimtum?" Qala faqulna, maka ujar nang tamimpi ini tadi, Abul Abbas ini tadi, maka kami berkata barataan, nah sama aja perkataannya, "Ya Rabbi, wahai Tuhan kami, qasarna wa asa'na." Nah, ini jawabannya nih, mangaku aja, "Qasarna wa asa'na." Kami kurang malaksanaakan nang kami katahui. Jadi pintangan suruhan kada langkap, ya Allah. Pintangan larangan masih banyak kami nang talanggar. Nah, kaitulah ulama-ulama nih mangaku napa, daripada nang dikatahui nih, tahu aja ini kaya ini, Rasulullah kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini, cuma maamalakan cuma sadikit aja, kada kawa sampurna. Nah, tahu aja kaya ini kada bagus, kaya ini kada bulih, cuma masih ada aja nang talanggar lagi. Qala, nah, lalu napa ujar Allah Ta'ala mendangar nang jawaban ulama kaya itu? Fa'a'ada su'ala. Lalu diulangi lagi. Jadi Allah kada parduli dengan jawaban tadi, malah diulang lagi pertanyaan. "Madza amiltum fima alimtum?" Itu pertanyaannya. Fa'a'ada su'ala, maka mengulang oleh Allah Ta'ala akan pertanyaan, ka'annahu lam yarda bil jawabi wa arada jawaban ghairah. Jadi kanapa maka Allah maulang padahal sudah dijawab dengan jawaban qasarna wa asa'na? Seakan-akan, nah ini ujar Abul Abbas nang ini nang mamaham nih, aku mandangar kaitu Allah maulangi pertanyaan, seakan-akan Allah kada senang dengan jawaban itu tadi dan menghendaki jawaban nang lain. Jadi pada bagus saja, bujur aja sudah mengaku kita masih kurang mengerjakan suruhan Allah, masih banyak lagi talanggar larangan Allah, dasar bujur kaya itulah jawaban nang jujur, jawaban seadanya. Tetapi Allah model kaya kada handak jawaban itu. Faqultu, maka ujar sidin, aku saurang nang baucap. Nah, ini di tengah seluruh ulama-ulama nang hadir tadi, Abul Abbas inilah nang baucap. Ujar sidin, "Amma ana, adapun ulun ya Allah." Ulun lain pada urang banyak nih, ada jawaban ulun. "Falaisa fi sahifati asyirku." Nang penting ya Allah, di dalam buku catatan ulun, mulai mukallaf sampai ka mati, kadada nang ngaran syirik. Ulun kada pernah menyekutukan pian, ulun kada pernah menyambah Tuhan lain selain pian. An kaitu aja. An kada biasa umpat sujud kepada berhala, kada biasa umpat menyambah api, kada biasa menyambah patung dan sebagainya. Ulun selalu membaca la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Wa qad wa'adta, dan engkau sudah berjanji, an taghfira ma dunahu, pian sudah berjanji akan mengampuni seluruh apapun selain daripada syirik. Jadi ulun nang penting syirik kadada, itu aja. Masalah dosa banyak itu pian sudah berjanji, innallaha yaghfiru, innallaha la yaghfiru ayyushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalik. Faqala. Nah, imbah sudah mendangar ini, rupanya ini tadi nang dikahandaki Allah adalah, maka mendangar jawaban nang saikung ini tadi, Abul Abbas ini, "Idhhabu bihi. Idhhabu bihi." Bawa urang ini bedahulu masuk surga. Nah, maksudnya kaya itu tuh lah. Jadi Abul Abbas ini saurang nang tamimpi ini disuruh masuk surga bedahulu. Idhhabu tuh kepada malaikat tah. Bawa wahai malaikat ini masuk ke surga. Faqad ghafartu lakum, dan nang lain barataan ku ampuni. Nah, berkat jawaban nang ini tadi, masya Allah. Wa mata ba'da dzalika, maka sidin meninggal sesudah itu, bi tsalatsi layalin, 3 malam kemudian. Sesudah tamimpi ini tadi, cuma sampat bekisah tadi, kisah mimpi ini tadi. Jadi pahabisannya banar napa nah? La ilaha illallah tadi jua tuh, pertahankan la ilaha illallah, jangan ada syirik. An bukan berarti kita membebasakan dosa-dosa nang lain, kada, jaga syirik. An itu nang utamanya banar. Wa qila. Nah, lalu kisah berikutnya lagi. Wa qila kana rajulun syarribun, adalah seorang laki-laki syaribun mula'un bisyurbi, sangat gemar minum minuman keras, peminum berat. Nah, ini adalah syarib. Jama'a qauman min nudamaihi, qauman jua kah? Mengumpulakan dia beberapa orang daripada teman-teman duduknya. Nah, seorang peminum lalu meundang kakawanannya untuk napa? Untuk bakumpulan lah di rumahnya. Wa dafa'a ila ghulamihi arba'ata darahima. Lalu menyerahkan dia kepada budaknya, budak laki-laki, arba'ata darahima, 4 dirham. Wa amarahu ayyashtariya syai'an minal fawakihi lil majlis. Dan dia memerintah budaknya tadi dengan duit 4 dirham tadi supaya membeli sesuatu daripada buah-buahan lil majlis, gasan kena bakakawanan dudukan tadi. Nah, mungkin cagar handak minum minuman, nah. Tatapi tadi nang disiapakan buah-buahan. Nah, gasan kena tamu kakawanannya cagar bakumpulan malam ini, ada acara. Famarra al-ghulamu bibabi majlisi Mansur ibnu Ammar. Kemudian ketika inya handak ke pasar nukar buah-buahan, talalui majlis taklim tuan guru. Nah, tuan gurunya bangaran Mansur bin Ammar. Mansur bin Ammar wa huwa yas'alu li faqirin syai'an. Kebetulan Mansur bin Ammar rahimahullah ini sedang meminta kepada jamaah. Memintanya itu gasan seorang fakir. Jadi di situ ada orang susah memerluakan pertolongan. Ada orang susah datang ke tuan guru. Nah, handak minta bantuan, si tuan guru sendiri kada kawa membantu jua, kada baduit jua. Nya kadang-kadang tasalahnya kaina. Orang-orang nang parlu tu datang ke tuan guru, dikiranya tuan guru itu sugih. Padahal kada tantu. Tuan guru itu sugih ilmu, balum tantu sugih harta. Nah, jadi kaitu aturannya, karena mun urusan harta tu datangi orang sugih, sugih duit. Nah, tapi kebanyakan kaitulah tadah, bila inya parlu datang ke tuan guru pada handak minta, kada mau, kada wani datang ke orang sugih. Nah, apakah kada tahu jua, boleh jadi kada dibarinya, kira-kira kaitu jua pulang. Nya banyak sugih ni bakhil, kebanyakan kaitu tu, walaupun jarang-jarang ada jua pang nang pamurah. Jadi bukahnya pahabisannya ke tuan guru. Bahkan di antara nang aneh lagi, ada orang datang ke orang sugih meminta sesuatu, sakalinya disuruh nang sugih tu datangi guru anu tu, jarnya sidin pambarian, jadi nang sugih malah manandar ke tuan guru, padahal tuan gurunya kada paduitan. Jadi ini tadi kisah nih. Jadi kasihan aja pang tuan guru tadi, nasib sidin dah. Jadi ini nah, ada orang minta, sidin kada kawa, lalu sidin baucap, si tuan guru nah, ujar tuan guru, "Man dafa'a ilaihi arba'ata darahim, da'autu lahu arba'a da'watin." Kaitu aja nah. Siapa nah, ini orang fakir parlu inya 4 dirham. Siapa hakun mambari 4 dirham, kudoaakan dengan empat buting doa. Nah, kaya itu. Inya sidin cakanya ada baduit kan langsung dibari sidin selesai. Cuma ketika kadada, lalu sidin baucap kaya itu tadi lawan jamaah sidin, lawan murid-murid nih, nah, urang nih parlu, napakah inya parlu 4 dirham. An tulungiakan nah. Aku nih kada kawa membantu, cuma aku mendoakan aja. Nah, kalau tuan guru masalah doa, bisa berdoa nyaman aja. Siapa mambari 4 dirham, kudoaakan empat buting doanya, empat permintaannya. Nah, pas sidin baucap kaitu, si budak ini tadi lalu nang mambawa duit 4 dirham. Mandangar kaya itu tadi tuan guru baucap, langsung didatanginya. Faqala, qala fadafa'al ghulamu ilaihi darahima. Langsung aja babilok si budak ini tadi, dijurungnya langsung nang 4 dirham tadi. Nah, kaya itu. Padahal ini duit majikan lah, duit bos. Faqala Mansur. An malihat sudah ada tadi nang manjurungi, maka dikiawai oleh tuan guru Mansur ini tadi, "Sini ikam. Nah, ikam handak minta doaakan napa? Aku tadi bajanji mandoaakan ampat buting doa. Ayo sebutkan permintaan ikam ampat buting." "Malladzi turidu an ad'uwa laka?" Apa yang engkau kehendaki bahwa aku doakan bagi engkau? Nah, faqala, maka berkatalah budak tadi, ujar si budak, "Li sayyidun, ulun ada baisian majikan." Cuma sayang majikannya paminum keras, katuju minum minuman keras. Bahkan ini sangat sangat katuju pulang nih. Am siang malam bilang minum haja gawian. Uridu an atakhallasa minhu. Ulun handak banar supaya terbebas daripada majikan nang paminum ini tadi. Fada'a Mansurun. Lalu didoakanlah. Kan angkat tangan sidin, "Ya Allah, ini budak majikannya paminum. Merdekaakan budak ini secepatnya daripada majikan nang paminum tadi. Amin." Nah, sudah sabuting doa. Wa qala al-ukhra, apa lagi kahandak ikam nang kadua? Qala, ay yakhlifallahu alayya darahimi. Ulun handak supaya Allah menggantiakan 4 dirham tadi. Karena sabujurannya nih duit majikan jua nih. Kena bahujung sidin sarik banar aja. Iya, ya, mudahan Allah menggantiakan nang 4 dirham tadi. Maka didoakan pulang oleh tuan gurunya, "Ya Allah, inya sudah bersedekah 4 dirham, gantiakan secepatnya nang 4 dirham." Nah, kaya itu. Amin. Diaminakan aja. Nang katiga apa? Nah, ini pulang nih lah. Faqala, summa qala al-ukhra, qala, ayyatuballahu ala sayyidi. Han, kaya ininya, doakan mudahan majikan ulun batobat. Ampih minum minuman keras. Han, didoakan sidin pulang, "Ya Allah, beri taufik hidayah majikannya urang ini, han, majikannya budak ini, mudahan segera batobat inya, ampih minum minuman keras." Amin, diaminakan pulang. Ini banyak nang maaminakan nih murid-murid sidin nih. Berapa sudah? Tiga. Summa qala al-ukhra, nang terakhir, nang keempat, apa kehendak ikam? Faqala, ayyaghfirallahu li wa li sayyidi wa laka wa lil qaum. Nah, nang keempat, doakan mudahan Allah maampuni ulun, kemudian majikan ulun, kemudian pian, kemudian murid pian berataan. Nah, kaya itu. Ini bagus jua nih lah. Didoakan sidin ai pulang nang keempat, "Ya Allah, ampuni dosa urang ini nah, dosa si budak ini, ampuni majikannya, ampuni jua dosa ulun dan ampuni seluruh jamaah nang ada." Amin, berataan maaminakan. Nah, maka buliklah tadi. An bulik tangan kosong nih. Buah-buahan kadada lagi, duitnya sudah habis, majikan mahadang, nih tinggal disariki aja lagi nih. Kaya apakah nasib sampai ke rumah nih? Fada'a al-Mansur. Faraja al-ghulamu faqala lahu sayyiduh. Maka buliklah si budak tadi ke rumah. Sampai ke rumah melihat tangan kosong, kadada membawa buah-buahan, maka berkata majikannya, majikan nang pemabuk tadi, "Lima abta'ta? Kanapa maka lawas banar ikam hanyar datang? Sudah lawas, kadada ha pulang buahnya. Apa kisahnya?" Nah, untung kada langsung ditampiling sidin nah. Faqassa alaihil qissata. Lalu dikisahakan, ulun tadi handak ke pasar, cuma di tangah jalan malihat ini di anu, di majelis Tuan Guru Mansur tadi, an sidin ada urang minta bantuan, sidin kada baduit, ya lalu kena dikisahakan seterusnya tadi. Nah, lalu ulun tertarik, ulun jurung aja tadi ke situ, dan sidin berjanji mendoakan pang empat buting doa, jadi ulun siap aja sudah menerima risikonya, pian sariki kah, pian apakah, ulun tertarik lawan doa tadi. Faqassa alaihil qissata, maka mengisahkanlah oleh si budak tadi akan kisah. Qala, lalu berkata majikan, "Wa bima da'a?" Nah, lalu apa nang empat macam doanya tadi? Nah, napa gerang nang empat buting tadi? Faqala, "Sa'altu li nafsi al-itqa." Nang pertama-tama ulun tadi minta doakan mudahan ulun merdeka. Itu doanya. Faqala lahu, langsung ujar si majikan ini, "Idhab fa anta hurrun." Ayo silahkan pergi, sekarang ikam sudah merdeka. Kan berarti langsung kabul doanya tadi, tabuka hati ta. Mendangar nih didoakan supaya merdeka, langsung dimerdekaannya, kada jadi sarik tadi, kada nang sarik tuh, kada membawakan buah, lambat datang, langsung dimerdekakan, berarti kabul. Qala, "Wa aish as-sani?" Artinya, napa nang kadua? Nang kadua, penasaran jua pulang nah. Qala, "Ayyakhlifallahu alayya ad-darahima." Ulun tadi berdoa mudahan digantiakan dirham nang 4 dirham tadi tuh digantiakan oleh Allah Ta'ala. Qala, "Laka 4000 dirhamin." Sekarang ikam kubari 4000 dirham sebagai gagantian nang 4 dirham ikam habisakan tadi. Kan? Padahal ini duit saurang nih nang 4 dirham tadi dibariakan, ya tuh kada sarik, bahkan dibari pulang langsung 4000 dirham. Kan, jadi dua sudah dimerdekaakan, dapat duit 4000 dirham dari majikannya saurang. Wa aisyin as-salisu, dan apa nang katiga? Aisin tu ayyu syai'in asalnya kaya itu, cuma diringkas. Qala ayyatuballahu alaika. Nang katiga ulun tadi minta doakan mudahan pian diberi Allah tobat. Qala tubtu ilallahi ta'ala. Langsung baucap, aku batobat kepada Allah. Mulai saat ini aku kada handak lagi minum minuman keras. Dan itu gampang tuh bagi Allah tuh handak memberi hidayah kaya itu tuh amunnya sudah sampai waktunya. Jadi kita kada usah talalu terobsesi supaya, wah, apa ikam hanyar ampih. Sudah, bila sudah dipadahi, sudah anu, tahu aja bahwa itu kada baik, tinggal manunggu aja lagi. Sabar aja. Nah, kaya itu tuh lah. Kemudian qala wa aisyin ar-rabi'u, lalu nang kaampat napa? Qala ayyaghfirallahu li, supaya Allah maampuni dosa ulun, walaka, dosa pian, walil qaum, dan saluruh nang ada di situ tadi. Qala, nah lalu ujar majikannya, hadzal wahidu laisa ilayya. Amun nang kaampat ini, ini lain urusanku am. Jadi nang partama tadi mamardekaakan gampang, nang kadua manggantii duit gampang, nang katiga batubat pun siap sudah. Itu gasan majikannya aja. Nang kaampat ini urusan Allah. Aku kada kawa maampuni dosa ikam, kada kawa maampuni dosaku saurang, kada kawa maampuni dosa tuan guru dan murid-muridnya tadi. An ini urusan Allah. Jadi maaf, nang katiga ini aku kada umpatan. Falamma bata, ketika malam hari taguring, tilkal lailata, pada malam itu, si mana? Si majikan nah. Guring malam harinya, ra'a fil manami, maka inya bamimpi di dalam tidurnya, ka'anna qailan yaqulu lahu, seakan-akan ada urang nang berkata kepadanya, anta fa'alta ma kana ilaika, engkau telah memperbuat apa-apa yang menjadi bagian engkau. Yaitu tiga macam tadi. Ikam sudah mamardekaakan, ikam sudah mambari duit 4.000 dirham, ikam sudah, napa tadi, betobat, kada handak minum minuman keras lagi. Afatara anni la af'alu ma ilayya. Apakah aku kada manggawi napa nang bahagian aku maampuni? Qad ghafartu laka, sungguh telah aku ampuni dosa ikam. Walil ghulam, dan budak ikam kuampuni. Walil Mansur ibnu Ammar, dan bagi Mansur si tuan guru kuampuni. Walil qaum al hadirin ajmain, dan seluruh murid-muridnya nang hadir barataan kuampuni. An mandangar itu di dalam mimpi. Jadi artinya kaampatnya tadi dikabulkan oleh Allah. Nah, jadi di sini pelajaran jua gasan kita lah, bahwa berdoa itu ulangan pelajaran nang lalu aja pang nih, bahwa berdoa itu akan dikabulkan oleh Allah, yakin-yakin aja. An walaupun kadang-kadang bisa saitu saini sebagaimana terjadi di dalam kisah ini, cuma bisa jua beberapa waktu kena hanyar dikabulakan Allah. Bisa dalam bentuk nang kita minta, bisa jua dalam bentuk nang lain nang menurut Allah lebih baik, lebih cocok, lebih pas gasan kita. Walhasil berdoalah. An wa antum ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabah, berdoalah dan kamu yakin-yakin bahwa Allah akan mengabulkan apa nang kamu minta. Sabuting lagi nih lah kisah terakhir. Wa ruwiya anna Abdul Wahab, an Abdul Wahab ibnu Abdul Hamid As-Saqafi. Saqafi lah di mana itu? Diriwayatkan daripada seorang ulama, ngaran sidin Abdul Wahab bin Abdul Hamid As-Saqafi. Qala, sidin berkata, jadi ini Abdul Wahab nih lah nang bakisah nah, rahimahullah. Ujar sidin, ra'aitu salasatan minar rijali wamra'atan yahmiluna janazatan. Aku malihat ada tiga orang laki-laki dan saikung perempuan mamikul jenazah, membawa ke kubur. An kan ada ampat nih kalau lah, ampat bunco nih, tabala. Baampat tuh biasanya baampat paling kada kaya itu nah. Kadang-kadang bisa baenam, bisa badalapan. An cuma ini ampat bunco nih, ampat ikung. Cuma nang ajaibnya napa nah, lalakian batiga, bibinian saikung. Masa bibinian taumpat kadada lagi ya lalakian? Kaya itu. Jadi sidin malihat ada urang bawa jenazah batiga lalakian, saikung bibinian. Qala fa akhadhtu makanal mar'ah. Maka sidin datangi lawan bibinian tadi, "Bu, Bu, sini Bu, ulun maanuakan." Nah, maka sidin lah, dan kaya itulah nang pantas lah. Kalau ai kena jua malihat nang kena. Jangan dibiarakan, kasihan bibinian menyahan mayat. Saurang nang lalakian misalnya manonton banar aja, kadanya pantas, saurang ambil, lakasi ambil. Dan bahkan kadanya nang bibinian aja pang, seandainya nih lalakian, cuma nang saikung kita lihat manggah sudah, nah ambil nang manggah ini, jangan dibiarakan. Kan kaya itulah, ataupun bilanya nang pina lamah, napakah cacatkah urangnya, timpang dan sebagainya, ayo ambil, sini ulun maanuakan, kaya itu nang merasa kuat, merasa sehat. Nah, An kaya itulah tadi, fa akhadhtu makanal mar'ah. Lalu aku ambillah tempat perempuan tadi. Lalu bibiniannya tadi manjurung ai, lalu sidin bajalan saurangan aja mairingi lagi nah. Wa dhahabna ilal maqbarah, lalu sampailah kami ka pakuburan. Wa shallaina 'alaiha wa dafanna al mayyita. Lalu kami sambahyangkan, rupanya belum disambahyangkan lagi nih lah, jadi sampai di pinggir kubur diandak dulu lalu sambahyangan. An saikung jadi imam, an baampat, batiga lalakian, basaikung bibinian manyambahyangakan. Hanyar dikuburakan. Faqultu lil mar'ati, sudah tuntung manguburakan, an lalu batakun lawan nang bibinian tadi, "Eh, kanapa maka sampai pian nang manyahan ini? Kadadakah lalakian nang lain?" Kaya itu tadi tu batakun, apa kisahnya? Faqultu lil mar'ati, "Man kana hadzal mayit minki?" Siapa garang mayat ini daripada pian, maka sampai pian nang manyahannya? Qalat, "Ibni." Itu aja, "Ini anak laki-lakiku." Qultu, "Walima, walam yakun lakum jiranun?" Nah, kaya itu. Pian kadada baisian tatangga kah? An, jadi rupanya inilah sidin baisian anak ampat ikung. Kaya itu aja tu lah. Tiga, ampat ikung lalakian, mati saikung, tinggal batiga. Kira-kira kaya itu tu lah. Jadi paksa manyahannya baampat lawan sidin. Kadada baisian jiran kah pian, kadada baisian tatangga kah nang umpat manolongi, maka sampai sarumahan haja nang manggawi ini? Manyambahyang, mamandii, manyambahyangakan, manguburakan, kadada nang umpat kah tatangga? Qalat, "Bala, banyak banar jiran kami." Nah, kaya itu tuh. Walakin sagharu amrahu. Nah, kanapa maka sampai kada datang? Sagharu amrahu, karena mereka menganggap hina urusan anakku nang ini. Anakku nang ini, nang mati ini dihinaakan urang, dikecilkan urang, sehingga urang kada tartarik umpatan manyambahyangakan, malawat dibiarakan urang aja, urang kada parduli. Qultu, "Wa aisyin kana hadza?" Kanapa garang kisahnya maka sampai dihinaakan urang kaya itu? Qalat, "Mukhannasan." Ini sakalinya sababnya mukhannas. Inya ini, napa bahasa kita yo, babanciran kaya itu ya kalo lah, kalakuannya kaya kalakuan bibinian, nya ni lalakian, cumanya kalakuannya, nah itu nang gemulai itu nah. Jadi dihinaakan urang, urang kadada nang hakunnya, kadada nang hakunnya umpat malawat, kadada nang hakunnya umpat manyambahyangakan, kan kasihan aja nih lah. Qala, farahimtuha, maka aku maras banar lawan ibu-ibu ini tadi nah, kasihan banar, urang miskin sudah, anaknya kaya itu tadi saikung. Wa dhahabtu bihi ila manzili. Aku maras malihat ibu-ibu ini tadi, lalu aku bawa ka rumahku, ujar si Tuan Guru Abdul Wahab ini tadi lah, wa ataituha darahima. Lalu aku berikanlah kepada ibu-ibu ini tadi beberapa dirham duit, wa hintatan, kemudian aku beri gandum, wa siyaban, lalu aku beri pakaian. Qala, fara'aitu tilkal lailata ka'annahu atani atin. Maka pada malam harinya aku tamimpi seakan-akan aku didatangi oleh seseorang laki-laki. Nah, dari mana tahu laki-laki? Atin itu tadi tuh. Itu muzakkar. Jakanya atatni atiyatun, nah itu bibinian. Ka'annahu, seakan-akan si laki-laki ini tadi, al-qamar, ka'annahul qamaru lailatal badri, seakan-akan dia itu bulan purnama malam 14. Artinya luar biasa bagus rupanya, bercahaya-cahaya. Wa alaihi siyabun bidun, dan inya bapakaian pakaian putih, pakaian putih bersih. Faja'ala yatashakkaruni, lalu sakali batamu lawan aku inya batarima kasih banar lawan aku. Nah, berarti siapa nah? Berarti urang nang mati nang dikuburakan tadi. Jadi inya batarima kasih, tarima kasih banar Tuan Guru, pian tadi manyahan ulun, umpat manyambahyangakan ulun, umpat manguburakan ulun, bahkan imbah itu pian malah mambantu mama ulun, pian bari duit, pian bari gandum, pian bari pakaian. Tarima kasih banar, mudah-mudahan Allah mambalas sagala kebaikan pian. Faqulu man anta? Lalu sidin batakun, ikam siapa? Jar sidin. Faqala al mukhannis. Ulunlah nang babanciran tadi. Cuma sudah masuk surga. Jadi ini hati-hati jua nih lah, jangan sampai dihinaakan nih. Al mukhannisul ladzi dafantumuni al yauma. Ulunlah urang babanciran tadi yang pian Nya ada khunsa lah, ada al-mukhannas. An kalunya khunsa, khunsa itu urang nang baisian dua kemaluan. Itu khunsa asli. Ada mukhannas tu lalakian, cuma inya lemah lembut, kalakuannya kaya bibinian. Nah, itu mukhannas ngarannya tuh. Nang ini nang banyak dihinaakan urang. Rahimani Rabbi bihtiqarin nasi iyaya. An itu aja rahasianya. Kanapa tadi maka sampai demikian mulia? Itu rahimani Rabbi, Allah tu maras lawan ulun. Kanapa? Karena barataan urang mahinaakan. Nah, di situ aja tah. Jadi ada jua balasannya itu, ketika barataan urang mahina, Allah nang mamuliaakannya. Nah, di situlah tadi kanapa maka urang ini jadi rupanya tadi kaya bulan purnama. Nah, sabab marga Allah maras banar aja. Wa qala Ibrahim Al-Atrush, wallahu a'lam. Mudah-mudahan pelajaran-pelajaran nang hari ini an menjadi ilmu nang bermanfaat di dalam hati kita, dan ditolong Allah kita kawa maamalkan nang baik-baik daripada kisah nang kita pelajari pada hari ini. Mudah-mudahan bala penyakit nang masih terus lagi mewabah ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya, dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang masih sakit segera disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni oleh Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima oleh Allah segala amal baik dan ibadahnya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin shallu ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min ahwali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur uyuba muallimina anna wa la tazhab bi barakati ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Wa sallallahu Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah wa karamatil Fatihah farij al-hammi kashifal gham ya man ibadihi ighfir yarham. Allahumma adfa warfa wasrif anna wa anil muslimin al-bala wal ghala wal waba wal qahta wal jurra wal zulma wal fitan wal fahisha wal munkarat wa sufal mukhtalifat wa syadid wal mihan ma zahara minha ma batan wa su'al khatimah an baladina hadha khassah wa balad muslimin wa jihati ammah. برحمتك يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. ما شاء الله.